Ta asina aki ku prepenshonado ta hende ku tin penshun, pero nan no tin e edat di penshun. Anto, pero ta penshun nan ta kobra pasobra nan no ta traha. Nan ta kobra mesun kos ku un penshonado. Awor e hendenan ei, awor aki nan tin ku paga prima di seguro básiko 13% i mei. Nos a lucha kontra e 10% pa penshonado pasobra nos di e ta dimas. Preshon nan a bah'é te 6,5. Awor e hendenan prepensionadonan ku ainda no tin edat di penshun, nan ta paga no 10, 13% E i mei. Desishon ku a bah'é i pone na 10, esaki no ta konta pa prepensionadonan? Korekto, Aubrey. Loke ku nan hasi ta diskriminá e pensionadonan. Bisa un pensionado ku tin edat di 60 plus, esei ta paga 6,5, anto e prepensionado ku ta pensionado tambe, e ta paga dos bia mas tantu, e ta paga 13% i mei. Ademas, e prepensionado ya kaba ta paga 5% di prima di penshun di behes. Huntu ku 13? Huntu ku 13. Plus 2% di lei di Labizjan. Bo konta huntu na solamente primanan sosial, el a yega 31% i mei. Awor, manera e palabra ta un abuso. Bo no por primi hende di e forma ei. Dus gobièrnu ke drecha su situashon finansiero, anto e ta destruí e espasio di bida di e pensionadonan. Señora, mi ta kòrda ku tabatin un kaso den korte, sigur pa henter pensionadonan, ku tur esakinan. Tin idea sneki pa yuda e prepensionadonan aki tambe pa abuso ku kaba? Korekto. Loke ku nos a bisa minister, den karta, m'a bis'é e tin 4 siman. Pa e baha e 13% i mei. Hasi'é ma igual ku e pensionado, ku por lo menos 6,5, ainda 6,5 ta hopi, esun ku ta traha ta paga 4. Ok, pero hasié por lo menos 6,5 meskos ku pensionado, si den 4 siman nos no tende un kontesta, anto 4 siman ta kuminsá konta. For di awe, anto nos ta mobilisá e pensionadonan, pone loke ku kada hende tin huntu i nos ta bai korte ku minister.